Oh. Oh, detoy. Oh. Inamundak dito tauhan ni boss dito kat. Oh. No patakder mo dito, dari Yakult mo. Oh, nagpick sa banat mo, may isa. Oh. Dua. Nagpick sa. Pamilima. Awan, welding lakayam. Oh, nga natan, talo. Napik sa uri banat mo. Upat. Ngawanin, oh. Nakadagiti ko ni Bosanin. Maragsakan daw. Oh, may isa. Dua. Oh, nagpaspas kayo. Talo. Mga baknak. Ano ka sa kapaspas mo? Upat. Oh, lima. Oh, sige boss. Oh, sige. Oh, mekan. Mekan. Oh, patasam. Sumaro daw. Katawa ni Bosan. Oh, sige Bosan eh. Oh, di Bosan eh. Yakin bagit ini ka. Welding shop. Oh. May isa. Dua. Talo. Upat. Awan. Oh, lima. Awan.